Noj qab nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg cov mloog mov thiab tshua sawv daws. Hnub no kuv yuav los piav txog peb cov tub hluas ntxhais hluas los yog cov tub kawm ntxhais kawm txoj kev tuaj mus kawm ntawv nyob rau tom nroog es mus nyob rau lub tsev muaj dab, dab hem txaus txaus ntshai coj los piav rau peb tau mloog. Zaj ntawm no ces nws yog ib zaj uas tshwm sim muaj tiag. Kuv kiag thiab kuv cov phooj ywg peb mus nyob rau ib lub tsev es muaj dab hem peb, yog ib qho uas txaus txaus ntshai tseem nco txog niaj hnub no. Xav hais tias yuav muab coj los piav rau peb tau mloog xwb, kuv ib ce twb sawv pob qav kaws, ho plaub hau ces twb xob tag. Es txawm hais tias piav tau tom ntej rau tom qab thiab txawm piav tau zoo li cas los sawv daws sib cog mus kom kawg. Nyob rau xyoo 2007 mus rau 2008 ntawd, peb kuj kawm ntawv tas mus rau na yom, ces lub sij hawm ntawd peb cov tub hluas ntxhais hluas peb ntshaw ntshaw tuaj mus ua tub kawm nyob rau tom Vias na. Qhov peb ntshaw tshaj plaws ces yog tuaj mus ua tub kawm nyob rau hauv Doos Doj los yog Mos Xos. Tiam sis txoj kev uas tuaj mus kawm nyob rau hauv Doos Doj los yog Mos Xos hauv, qhov thib ib koj yuav tsum yog ib tug neeg kawm ntawv keej, ho qhov thib ob tuaj koj yuav tsum yog ib tug neeg muaj nyiaj, qhov thib peb koj yuav tsum paub cov tij laug los yog cov xib hwb nyob rau hauv, es koj mus ntiav tau lawv na, thiab koj muaj nyiaj ntiav lawv mas koj thiaj tau kawm. Tsis yog li ntawd no ces koj yuav tsum yog ib tug kawm ntawv keej keej es xeem tau qhab niam ntawv zoo mas koj thiaj tau kawm. Nyob li ntawm kuv thiab kuv cov phooj ywg peb ces mus xeem tsis tau rau hauv Doos Doj hauv, peb twb tuaj mus xeem lawm, tab sis neeg coob coob thoob plaws teb chaws tuaj mus xeem ces xeem tag saib npe los yeej tsis pom yus npe li na. Ces tom qab peb xeem hauv Mos Xos hauv tag tsis pom npe ces kuv thiaj li los hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias seb nkawd puas muaj nyiaj, yog nkawd muaj nyiaj no ces kuv yuav mus nrhiav tsev kawm ntawv. Tsev kawm ntawv no no ces yog cov tsev kawm ntawv uas tau them nyiaj lawm, nws yog vib thab nyas lais, nws yog college, tab sis mas koj tau ntiav nyiaj koj thiaj tau kawm no na yom. Ces kuv txiv yog ib tug neeg uas ntshaw ib tug tub txim txiaj, ntshaw ib tug tub txawj tub ntse, ntshaw ib tug tub kawm ntawv siab siab na. Ces kuv txiv thiaj hais rau kuv hais tias kawm los kawm, tsuas yog kuv rau siab kawm xwb ces txawm tsis muaj nyiaj los kuv txiv mam li mus qiv mus txais los rau kuv mus kawm. Ces kuv kuj zoo siab kawg nkaus na. Qhov no yog ib qho tseeb thiab tej laus lawv hlub yus kawg nkaus, lawv txawm tsis muaj los lawv muaj lub peev xwm qiv mus txais rau yus mus kawm. Nyob li ntawm yus ces yeej tsis paub hais tias xyov yus ua puas tau ib yam li tej laus lawm na. Lub sij hawm ntawd yus tseem hluas hluas mas lawv txawm hais tias lawv tsis muaj nyiaj los yus xav hais tias lawv dag xwb no. Tab sis nim no yus ua niam ua txiv lawm, yus mam li paub hais tias txog txij tej laus hais tias tsis muaj ces lawv yeej tsis muaj tiag tiag na. Yus yog lawv me tub me nyuam lawm ces lawv yeej tsis dag kiag li. Tam sim no yus muaj me tub me nyuam lawm, yus hais tias yus tsis muaj ces yeej tsis muaj tiag tiag. Ces tom qab kuv txiv kam kuv tuaj mus kawm ntawv na, ces kuv kuj tuaj mus kawm rau ib lub vib thab nyas lais nyob rau hauv Vias hauv. Ces ua ntej ntawd ces kuv tuaj mus nrog kuv ib co tij laug, es lawv twb tuaj mus kawm ntawv ua ntej ntawd ib xyoos lawm. Es nyob rau hauv tuaj mus nrog lawv nyob, lawv twb plaub leeg nyob rau ib lub tsev so, tab sis mas kuv thov hais tias tuaj mus nrog lawv nyob, nrog lawv them nyiaj tso tom qab ntawd, yog kuv ho muaj phooj ywg thiab ho mus nrhiav tau Ces tshiab lawm no ces kuv mam li mus no ces tuaj mus nrog cov tij laug lawv nyob na. Ces kuj mus nyob tau ib lub hlis kawm ntawv nyob rau tom ntawm lub vib thab nyas lais kuv kawm ntawv ntawd. Ces peb cov tuaj mus ua tub kawm ntawv ntxhais kawm ntawv nyob rau tom nroog tod mas peb tsis kawm ib hnub ib hnub li, peb kawm tom zos, peb kawm, yog peb kawm sawv ntxov ces peb kawm sawv ntxov xwb, yog cov kawm tsaus ntuj no ces lawv kawm tsaus ntuj xwb. Ces ib lub vib thab nyas lais twg no ces lawv muaj qhia peb phaj, ib phaj yog sawv ntxov, phaj thib ob yog yav tuas lees, phaj thib peb yog yav tsaus ntuj. Ces kuv kawm phaj sawv ntxov na. Ces yav tsaus ntuj ntawd no ces nyob thiab peb tau tau mus ua si na. Ces yus tsis muaj nyiaj los peb nyob ze ze lawv ib qhov chaw ua si ces peb qhov chaw ntawd yog lub dwj, lawv lub dwj thaj luam na, ces peb tau tuaj mus tsaus ntuj ces peb sib yaum ob peb leeg cov txiv neej ces kuv yog ib tug uas nyiam nyiam ncaws pob thiab ncaws npas na, ces peb tuaj mus ncaws npas tsaus ntuj. Ces peb kuj niaj hmo niaj hmo tuaj ib yam li ntawd ces kuj ntsib tau ob peb tug phooj ywg, kuj sib noog sib noog ces nyias kuj kawm nyias ib lub tsev kawm ntawv tab sis mas sawv daws kuj yog hais tias nyuam qhuav tuaj xwb ces tseem nrhiav tsis tau tsev so, tsuas yog tuaj nrog tej tij laug los yog tej phooj ywg es lawv tuaj nyob ua ntej nyob lawm xwb na. Ces peb thiaj sib tham tias no peb yuav mus nrhiav ib lub tsev so rau cov phooj ywg ntawd thiab kuv, peb muaj plaub leeg ces peb yuav mus nrhiav ib lub tsev so. Tau ib hnub na, kuv thiab peb cov phooj ywg peb tseem sib teem hais tias kom lawv los tso peb mus nrhiav tsev so no na yom. Ces peb mus nrhiav nrhiav ces kuj nrhiav tau ib lub tsev. Nplog tiv paib hais tias Nplog yuav xauj, ces lub tsev ntawd ces nws tsis yog hoob khiaus ib yam li cov tij laug lawv nyob lawm, nws yog ib lub tsev, Nplog ib lub tsev nyob tab sis mas Nplog tsis nyob lawm ces Nplog cia li muab tiv paib ua tsev xauj na. Lub tsev ntawd ces nws nyob nws ib leeg nyob rau ntawm qhov av ntawd xwb ces lawv kuj xov laj kab ncig tag lawm, kuj muaj rooj vag qhib nkag mus no ces pom lawv tiv paib ntawd ces peb noog Nplog tias tus tswv yog leej twg no ces Nplog qhia peb ces Nplog coj peb mus saib. Ces lub tsev ntawd ces neeg twb tsis nyob ntxim ntshe neeg twb tsis nyob ntev lawm os, nroj hav nyom lub no ces twb txij duav lawm. Tab sis mas Nplog hais rau peb hais tias yog peb nyob no ces Nplog mam tuaj luaj tuaj tu no ces peb mus saib hauv, ces hauv tej hauv ces ua no poj kab laug sab twb cab cab sab rau ub rau no lawm. Lub tsev ntawd no ces yog Nplog cov tsev, yog tsev lawj na, ces nws ua ob tshooj. Tshooj hauv qab no ces ua no yog chaw da dej thiab chaw tso, koj muaj tsheb laus chim muaj tsheb laus cav ub no koj coj mus tso rau hauv, thiab ua chaw noj mov chaw ua zaub ua mov nyob hauv. Ces mam li nce ib tug ntaiv ntawd lawm saum tshooj saum toj ces mus pw saud. Ces peb mus saib ces peb kuj nyiam, tus nqi los kuj tsis kim, lub tsev kuj loj lawm, chaw da dej ub no los kuj xab ab, ho lawv cov hoob khiaum no ces lawv ua tshiab tshiab tab sis mas chaw da dej chaw ua zaub ua mov noj nyob tib lub hoob hauv, ces tsuas kim ib hoob koj pw xwb no na yom. Ces peb hais tias twb zoo li no ces twb kheev dua lawv cov hoob xauj ntawd thiab tus nqi los kuj tsis kim, ib yam li lawv cov hoob xauj ntawd xwb ces peb xauj rau peb nyob no ces peb tseem sib tham li ntawd ces peb tau los nyob. Ces peb hais Nplog hais tias kom Nplog tuaj tu tso peb tau los nyob no ces ib lub hlis no ces Nplog yuav plaub xees xwb os. Ces peb plaub leeg ces peb ib leeg ib xees, lub sij hawm ntawd tsev xauj tseem phooj ywg na. Peb tau los rau Nplog tias peb nyob no ces tau ib chiv tom qab Nplog tu tag ces peb mus them nyiaj rau Nplog ces peb txawm sau khoom mus nyob. Peb mus nyob ntawd thawj thawj ob peb lub hlis peb mus nyob ntawd ces kuj tsis muaj dab tsi na. Peb mus nyob nyob, nyob kawm ntawv ces peb kuj nyob nyob twb sov lawm na, tsis nco qab txhawj tsis nco qab ntshai dab tsi li lawm. Ces twb yuav txog caij noj peb caug na, lub 11 hlis ntawd lawm ntag lauj. Ces muaj ib hnub, hnub ntawd ces yog vas xub na, ces ua no cov phooj ywg lawv tuaj deb tuaj, kuv mas kuv nyob ze hauv Vias xwb ces kuv vas xaum vas thiv ces kuv pheej mus tsev, tab sis mas hnub ntawd yog vas xuv ces ua no kuv cov phooj ywg tom hoo hias tom kuv lub tsev kawm ntawv na, lawv hais tias kom peb mus ncaws pob, tsaus ntuj ntawd ces peb sib nav mus ncaws pob ces cov phooj ywg lawv tsis los mus tsev tab sis mas vas xaum vas thiv lawv tsis kawm ntawv lawm ces lawv tseem sib yaum los mus tham hluas nkauj tom ib lub zos Hmoob lawm, ces lawv los mus ib hmo lawm. Ces lawv peb leeg ntawd lawv los lawm tiag tiag mas lawv twb hais kom kuv nrog lawv mus thiab, tab sis mas kuv ho qha cov phooj ywg peb nav ncaws pob lawm ces ncaws npas na ces kuv thiaj li tsis mus. Lawv mus hmo ntawd ces lawv mus tham hluas nkauj tas lawm ces kuv tseem mus ncaws npas. Mus ncaws npas ces ib tsam 8 moo kuv mam li los txog. Ces lawv tsis nyob tag lawm tshuav kuv ib leeg xwb tab sis mas no peb yeej nyob nyob lub tsev ntawd sov peb yeej swm lawm ces peb yeej tsis nco qab ntshai dab tsi ho kuv los yeej tsis nco ntshai dab tsi li os. Ces no los da dej ua hmo noj tsuag tsuag. Ces sij hawm ntawd ces yeej tsis muaj xov tooj kov li na, lawv yeej muaj lawv cov neeg hab internet nyob rau tom tej ntug kev es koj mus kov them nyiaj ib xuab moos yog 5000 na thaum ntawd na. Ces koj mus kov them nyiaj li ntawd xwb ces lig lawm thiab ces kuv los tsis muaj tsheb thiab ces no thiaj li nyob pw no. Ncaws npas los sab sab hu mob ceg ces no ua hmo noj tag ces nce mus pw. Pw cas tsaug zog looj hlias xwb ua cas thaum ntawd tshuav kuv tib leeg lawm xwb ces yeej siab yeej yau tsawv thiab los pw tsaug zog looj hlias xwb ua cas ua yog toog na, nkaus li cia li muaj ib tug niag loj los kiag ntawm qhov rooj, qhib kiag lub qhov rooj txaj los ces kuv tab tom yuav sawv nug hais tias nws yog leej twg los ua dab tsi no ces kuv cia li nti, ces cia li sawv tsis taus li lawm. Nthe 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 nti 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 ua li cas ua tsis taus li ces ua ces twb xav tias qw kom nrov tshaj plaws seb puas muaj neeg hnov los qw tsis taus li ces kuv ua kuv hnov dheev los ces ntshe yog tsog tsuam lauj no ces thaum ntawd ces tsis nco qab ntshai dab tsi thiab os, xav tias tsog tsuam no ces kuv sawv tsees kuv tib tsaug taw, kuv nti qaib ncaug phib phib rov tom tsog qias neeg dab tsi sawv los tsuam kuv thiab ces kuv muab ncaws nws kom tuag kiag ntag ho. Kuv pw lawm ces lawv tias yog tsog tsuam no ces koj hloov chaw pw thiab koj pw ua ntsais ces koj kuj tsis tsog kuj tsis tsuam koj lawm no. Yav tag los mas peb ob peb leeg peb nyob mas yeej muaj ib niag phooj ywg mas tsog yeej los tsuam tsuam nws thiab os, tab sis mas niag ntawd ces tsog yeej ib txwm tsuam tsuam ces peb yeej tsis xav li cas li, tab sis mas hmo ntawd ces lawv mus tsev tag lawm ces tshuav kuv ib leeg xwb ces ntshe nws los pom ces nws los tsuam kuv na. Ua ntawd tag ces kuv pw ces pw pw ib chim tsaug zog ua cas hnov los ib tag hmo sawv los mus tso zis, tso zis tag rov qab mus pw saum tsev, qab mus pw ces kuv pw tsaug zog zoj ib pliag xwb cas hnov zoo nkaus dab tsi los khob khob qhov rooj rau saud, nrawj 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 no ces kuv, thaum ntawd ces yus ib leeg xwb ces no xav tias ntshe yog ua yog toog los yog dab tsi nrov xwb no. Hnov dheev los ces ntsiag to, thaum ntawd twb thaj tsam li 1 moos ntawd lawm ntag, ntsiag to tsis hnov dab tsi nrov li lawm. Ces rov qab pw lawm, rov qab pw twb ywm ib pliag cas hnov zoo nkaus li dab tsi rov qab los khob khob qhov rooj nrawj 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 no ces kuv hnov dheev los ces mloog zoo zoo ces thaum ntawd yus ntshai thiab na, yus tib leeg xwb na, ces yog khob qhov rooj tiag tiag lauj. Ab kho ib teg nrawj nrawj peb teg ntawd ces kuv hnov dheev ces kuv taws kiag teeb, kuv sawv los taws kiag teeb hauv tsev mov no los kuv los taws kiag teeb sab hauv tib si, kuv los taws teeb sab nraum no. Kuv ho tsis mus qhib qhov rooj thiab, kuv ib leeg kuv ntshai ces kuv tseem rov qab mus pw lawm. Rov qab mus pw lawm ces ua cas ntsiag to hmo ntawd tsis hnov dab tsi li. Ces kuv ntshai kawg, tag kis kaj ntug kiag xwb ces vas xaum ces kuv tu kiag khoom ces kuv los kiag tom zos na, kuv los kiag tom zos ces los nyob tom zos hnub vas thiv tsaus ntuj ces kuv mam rov qab tuaj, rov qab caij tsheb me tuaj na. Rov qab caij tsheb me tuaj ces yeej paub hais tias hnub vas thiv tsaus ntuj ntawd ces cov phooj ywg lawv los lawv yeej tuaj tag lawm. Ces ua no kuv rov qab tuaj ces tuaj tsaus ntuj ntawd ces hais rau cov phooj ywg hais tias, Ub, cov yawg, nej pab kom khiav mus tham hluas nkauj tag tsis nrog kuv nyob, nag hmo kuv pw ib leeg mas tsis tau luag li. Tom niag npawg ntawd los ntshe nws mus lawm nws niag tsog los tsuam nws tsis pom nws tseem los tsuam kuv thiab mas ntshai tiag tiag. Ho kuv pw txog ib tag hmo, kuv tseem hnov zoo nkaus dab tsi los khob khob qhov rooj thiab tiag. Hais li no rau lawv no ces lawv tias, Cov mus dag tag npaum ko li, koj ib leeg ces ntshe koj ntshai dhau, hnov dab tsi nrov xwb los koj xav li ntawd ho. Ces lawv tseem sib dag, peb tseem sib dag sib dag li ntawd ces kuj tsis nco ntshai dab tsi thiab yom. Ces peb kuj nyob no, tuaj mus nyob kawm ntawv li ntawd tau ib thiv tom qab na, ces muaj ib hmo na, peb plaub leeg peb tseem nyob tag nrho ntawd ces ntshe yog thaj tsam li vas phuv los li cas ntawd, ces peb ua hmo noj tag ces peb tseem pw. Peb pw txog no ib tag hmo na ces muaj ib niag npawg nws sawv los mus tso zis. Ces nws sawv los mus tso zis ces nws los txog kuv no nws taws teeb ces nws tseem hais tias, Npawg, npawg, los hauv no kuv hais nej soj. Ces peb sib tsa sib tsa ces tsaug zog tus soj ces, Dab tsi cas tag hmo no tseem hais koj, thov txim los hauv no mas. Peb mus ua cas muaj uas no ib teej zoo ib teej ntshav mus rau tom qhov chaw da dej lawm ces nws tsis tau luag ces no peb thaum ntawd ces peb nyias ntsia nyias peb tseem tias, Ub, cas zoo no ne, ntsia saum tej seb puas muaj dab tsi. Thaum ntawd kuj tsis nco qab ntshai thiab, mus nyob tsev xauj xwb ces li cas los yeej twb phem nyiaj lawm ces no peb tseem ntshai npaum li cas los peb yeej tsis sib hem thiab na. Ces tsis muaj dab tsi tej zaum ua no hws nrog saum tej los xwb. Ces muab daim niag so so ko taw qhov rooj coj los mus so tag, ces peb tseem pw, pw ib tsam ua cas no 3 moos ntawd ntag lauj, hmo ntawd na, pw hmo ntawd 3 moos ntawd cas, pw pw ib tsam cas nkaus hnov leej twg los tso dej, peb nyob tod mas peb siv dej es nab pab pas xwb, muaj ib tug kais kaw, ces pheej hnov leej twg los zoo nkaus leej twg los muab tus kais dej ntawd pw peb twb tsaug zog lawm, cas hnov los cas dej nrov tib tauj tib tauj tib tauj no. Npawg, kuv dag koj mus qhov no hoob nab los cas tsis kaw no, kuv kov dej hauv kom khov na, ua ko ces ib pliag lawv kom peb them nyiaj ntau, tsij mus kaw. Rov qab mus kaw khov rau kom niag npawg ntawd rov qab mus kaw kom khov rau os. Kaw khov rau peb pw pw tsaug zog looj hlias xwb, cas tseem sim hnov zoo nkaus leej twg rov qab qhib nrog dej tib tauj tib tauj tib tauj no lawm. Ub, thaum no ces peb sawv daws sawv los, peb ntshai lauj. Peb hais tias, Koj tas koj pheej mus kaw tag lawm cas no ntshe lawv puas los yog ua cas ne? Peb sawv daws mus txog kuj tsis pom dej nrog tsis pom ua cas li, ces kuj ntsiag to xwb na. Ces peb rov qab los mus pw lawm. Peb rov qab los mus pw lawm ces ub, cas hmo ntawd ua cas peb pw pw twb 4 moos ntawd lawm na, twb yog kaj ntug ntawd lawm. Cas peb thaum ntawd ces lawv tsaug zog tas lawm os, kuv ces kuv hnov dheev los ua cas muaj ib tug neeg, zoo nkaus nws muaj ib tug neeg na, los, koj hnov los khib khauj khib khauj hauv los ntawd, ces los nce ntaiv, maj mam nce, zoo nkaus tus neeg nce ntaiv los li ntawd ces los saum koj ntag. Thaum ntawd ces kuv ib ce tuag tag li ces kuv mloog zoo seb yog tub sab los yog dab tsi no, ces nce khib khauj khib khauj khib khauj los saum no ces los ntsia kiag ntawm peb qhov rooj ces tsis hnov ua cas li lauj. Mas hais mas tsa cov npawg hais tias kuv hnov dab tsi, lawv tsaug zog tas kuv hnov dab tsi los los ntsiag ntawd kom peb sawv los xauj. Peb sawv los xauj ces kuj tsis muaj dab tsi thiab ces, ub, thaum ntawd ces peb nyias ntshai nyias kawg li ub. Thaum ntawd ces peb sawv tag nrho los ntag lauj, peb sawv tag nrho los, lawv muaj ob tug phooj ywg nkawd kuj tias ntshai tsam yog kuv ua npau suav los yog kuv ua yog tog xwb no, peb tsis tsaug zog peb mloog zoo zoo, thaum ntawd peb tab tais mloog seb yog dab tsi tiag tiag. Ib me pliag zoj thaj tsam li 18 nas this ntawd, rov qab hnov zoo nkaus li ib tug neeg qhib kiag peb lub qhov rooj nraud ntag, qhib kiag peb lub qhov rooj qe no ces los khauj khib khauj khib khauj, hnov nce taw ntaiv los no lauj, pib pauj pib pauj pib pauj los rau nraum saum peb xab na peb pw los yuav txog peb ces ntsiag to. Thaum ntawd ces peb ib ce tuag tag li lauj, hais tsis tau lus li ces sib tw muab pam kauv taub hau xwb yeej tsis kam ntsia qhov twg li os. Peb ntshai heev lauj. Peb nyob ntsia ib pliag zoj tsis hnov ua li cas li ces twb yog 4 moos ntawd lawm ces qaib tab tom pib qua lawm zaws. Peb thiaj tias peb sawv mus saib seb yog dab tsi tiag tiag. Peb plaub leeg ces peb sawv los ces peb taws fais, peb taws kiag fais ces peb mus saib, cas tsis muaj dab tsi li ne, qhov rooj ub no los kaw nti xwb, kuj tsis pom ua li cas li na yom. Peb kuj rov qab los mus pw lawm tab sis mas tsis tsaug zog li na. Peb tsis tsaug zog li ces peb sawv kiag los mus ua tshais noj tsuag tsuag ces peb mus kawm ntawv hmo ntawd. Yog hais tias hmo no leej twg kawm phaj tos lees es muaj ib tug npawg na, nws kawm phaj tos lees es peb kawm phaj sawv ntxov ces peb peb leeg peb mus tas lawm ces nws ces nws cia li sau nra mus tom nws cov phooj ywg li lawm, ces cia mus kawm ntawv li lawm. Nyob tom lawv txog caij kawm ntawv ces nws los kawm ntawv, nws tsis kam nyob tsev ib leeg li os. Ces peb lam nyob nyob li ntawd tau txog vas xaum vas thiv ces peb los tsev, peb los tsev ces peb los tham qhia cov laus ces cov laus khi ib leeg ib txoj hlua khaub hlab liab rau peb, ces peb rov qab tuaj mus. Ces thaum no ces peb tuaj mus ces peb xav tias tej zaum peb yuav tsis nyob lub tsev ntawd lawm. Ces peb mus tham tham rau Nplog tias peb tsis nyob lawm, lub tsev ntawd muaj tej yam txaus ntshai thiab peb hnov li no. Ces tswv Nplog ntawd kuj tsis hais li cas tias yog peb tsis nyob los tsis ua li cas, nws mam rov qab tiv paib xauj rau lwm tus nyob. Peb rov qab los nrog kuv, rov qab los nrog kuv cov niag tij laug lawv nyob, kuv cov npawg ces lawv rov qab mus nrog lawv cov phooj ywg nyob lawm. Nplog mam li tham qhia rau peb hais tias lub tsev ntawd na, lub tsev ntawd tos tsis muaj neeg nyob, peb ho mus nyob los twb vim yog hais tias ua ntej ob peb xyoos tag los ntawd na, thaum peb tsis tau tuaj mus ntawd, yog muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug tuaj mus kawm ntawv ces nkawd tuaj mus xauj lub tsev ntawd nyob, tuaj mus xauj lub tsev ntawd nyob ces xyov yog ua li cas no na, xyov yog ua li cas ces tus hluas nkauj caij tuag hauv lub tsev hauv lawm, ces thiaj tsis muaj neeg nyob lawm, twb muab kaw tau ib xyoos lawm ces lawv mam rov qab qhib dua ces ua ntej peb yuav los nyob ntawd twb muaj ib co lawv tuaj nyob, tab sis mas lawv tuaj nyob tau ib hlis xwb ces lawv kuj nyob tsis tau. Xyov yog tim li cas li ces lawv kuj tsis tham qhia ces lawv kuj nyob tas lawv lub hli ntawd ces lawv kuj tawm lawm ces peb thiaj los nyob. Peb thiaj los nyob ces peb tham li ntawd Nplog ces Nplog hais tias yog peb muaj li ntawd no ces Nplog mam mus ntiav hauj sam tuaj xuj thiab tuaj hlawv xyab hlawv ntawv ub ua no rau peb, txawm tsis nyob ntawd los tsis ua cas, peb yuav mus nyob qhov twg los peb mam mus no ces qhov no yog ib zaj kuv pom thiab tshwm sim kiag ntawm kuv tus kheej los na, kuv muab coj los tham rau peb tau mloog. Txawm hais tias tsis zoo mloog thiab txawm ho tham tau zoo li cas los sawv daws lam sib cog mloog, vim tias qhov no tsis yog dab neeg tsis yog dab tsi, yog ib zaj tiag tiag na. Los mus xaus li no lawm xwb, sawv daws mam li sib ntsib dua, nyob zoo.